Черле силерден интервью алыр дээштиң, чөпшээрешкенивис четтирдим. Ынчан чиик быжыг черге олургаштың, чиик чонга солун чугаалажып көрдүвүс. Силер бо Москвага шагда-ла бээр көжүп келген болгай силер, Тывадан. Бо хоорайда ам кайы хире үр үеде чурттап тур силер, каш чыл болу берген ирги силер? Мен база өг-бүлем-биле 2012 чылдың апрель айда, апрельдиң 15-тиң хүнүнде бо хоорайже база көжүп чедип келген бис. Бо үеде база таптыг-ла 7 чыл болуп турар бис. 7 чыл. Чүге үезинде сактыр силер бе? Чүге бээр көжүксей берген силер азы кандыг бодал силерге ынчаар идиг берген? 2012 чылдың база чаа чылын туттуруп турган үевисте бажыңга 12 шакта туттупкаш, оон ам төргүл-төрел, эш-өөр аразында телефоннажып, байыр чедирип, долгажыр болгай. Ам ол үеде маңаа Москвага чурттап турганым, мээң база хүндүлүг акым Куулар Сундур Калдар-оолович база долгап келген. Аравыста чугаалашкан хүннеринде база акым база черле ынча шаная улус-тур силер, улуг хоорайга база боттарыңар сайзырап, угаан-медерел база черле чедиштирип, өске чоннар-биле, өске кижилер-биле найыралдажып, оларның амыдырал-чуртталгаже көрүжү кандыг боорул. Харын ам маңаа кысказы чугаалаар болза, боттуң угаан-медерелин бичии сайзырадыр сорулга-биле база болгаш оглувусту база харын ам улуг хоорай черге база ынчаар өөредип, келир үеде база черле ындыг амыдырал-чуртталгазынга артыы-даа болуп чадавас боор дээш, ындыг бодал-биле акым база сүмелээрге, өөм ишти база меңээ харын чүге болбас деп. Анаа ынчаар алыр болза, ындыг. Ийе. Келгеш эгезинде кандыг боор-дур силер, берге турду бе, ам бо үеде кандыг-дыр, чеде сактып көрүңер. Келгештиң харын ам улуг чатка ынчаар болза бергедээшкин биске болза турбаан, чүге дизе болза ам кол акым болза бистерни харын ам шын ылайлап баштап каан хүннеринде, шын отту ынчаар эглеп каан хүннеринде болза ам, аңаа шынын чугаалаарга, ындыг белен кылдыр шак ынчаар болза эгелээн бис. Бир, ийи, үш, бир, ийи дугаар ай, үш дугаар айында черле болза харын ам чаа-ла эгелеп, эге-дээрезинде болза мындыг шиитпирлээр айтырыгларны болза канчаар шиитпирлээрин көрүп, чемнен бажың-манган айтырыын канчаар шиитпирлээр, ажыл-агыйга канчаар тургустунар, черле ийи хевирлиг шак ындыг айтырыгларга болза өөредип турган хүннеривистен эдерип тургаш, бо кижилер ынчаар чугаалажыр, шак ындыг боор. Ынчангаштың ол акымның ачызындан ам улуг кандыг шаптараазыннар, бергедемни болза харын ам көрбейн барган бис. Ийе. Ам сөөлгү үеде болза ам тывалар болза ам черле Россияның кайызынче-даа, кайы-даа улуг хоорайже ажылдап чоруп турар апарган, өөренип-даа чоруп турар. А мен база-ла харын ам мында чурттап чедип келген. Ам бодап орарга, ам шупту улус ам бээр чедип кээр болза, кандыг черге азы черле улус Тывага чурттаар болза эки бе, азы кижи бүрүзү хостуг болур бе, кандыг көрүштүг силер ол талазы-биле? Чамдыкта Москвага чоруй барганывыста, Тывазын каапкан деп-даа турар бар. Ону ынчаар көөрүвүс. Чүгле Москва, чүгле Санкт-Петербург, улуг хоорайлар, Новосибирск, Красноярск эвес, анаа бо делегейже тарай берген тыва чон база анда база чурттап турар. Делегейниң аңгы-аңгы кырларында чурттап турар тыва чон база дыка хөй апарган дег. Анаа ынчаар кысказы чугаалаар болза, кижиниң төрээн чурту черле төрээн чурту болгаш, кайны-даа солуттунмас боор. Ийе. Мен ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Алдан-Маадыр суурга төрүттүнген. Мен ам Алдан-Маадыр суурга төрүттүнген деп чүвени мен кажан-даа, каяа-даа чалаларга солуттунмас ам. Ийе. Кижиниң амыдырал-чуртталганың аайы-биле бир-ле черже көжүп чоруй барган чылдагааны ол ам бир өске аңгы уткалыг болуп турар. Ийе. Ам анаа ынчаар, бодум анаа ынчаар алыр болза, өске черлерже, өске хоорайларже амыдырал-чуртталганың аайы-биле өөренип, чурттап турар, ол талазы-биле алыр болза, мен бодаарымга, даштыкыда-даа чон болза, даштыкыда-даа тыва чон, Россия иштинде-даа болза, улуг хоорайларда чурттап турар чон чижээлээрге бо Москва хоорайга, Санкт-Петербург хоорайга чурттап чедип келген-дир, үлезин ыңай-ла. Аңаа сайзырап, аңаа эртем-билигни чедип, аңаа угаан-медерелди сайзырадып, Тывавыска чүнү канчап болурул, ол чүнү көрүп, улуг мындыг хоорай черлерге болза шак ынчаар угаан-медерелди сайзырадып алгаштың. Оон ам ол билип алган мергежилди, билигни алгаштың Тывага оон ам ынчаар ажыглаар. Сайзырап, ажыглаар болза, Тыва чуртувус-даа сайзырап турар, аныяк-өскенге-даа болза келир үеде чагып-сүмеп, чагыг-сүмени кадып дээн хевирлиг, шак ындыг угланыышкыны боор болза эки деп бодаар мен. Шын-на-дыр, харын база өске черге чурттап, ооң сайзыралын көргеш, ону Тывага дамчыдар дээр болза, үезинде ам Пётр Первый безин Россияны сайзырадып, ам Европаже баргаш көрүп ап турган болгай. Ажыы-биле харын ам бичии ындыг кажар байдал дийин-не. Ийе, ийе. Анаа ынчаар алыр болза, ол хоорайның харын ам кайы-ла бир хоорайның ажыын билип алгаш, чүнү канчап болурун өөренип алгаштың, оон ам алгаштың, ага киир дээн. Тывада бистиң соовустан чоруп орар аныяк ыраажыларга, аныяк тыва ыраажыларга чүнү күзээр силер? Кандыг болур болза эки? Шак-ла силер ышкаш ынчаар тыва эстрада улузун киирип, алдарлыг чон аразынга билдингир артист болур деп бодаар болза, чаа-ла эгелеп турар ыраажылар чүнү бодаар, чүнү болур болза эки? Харын ам тыва эстраданың сайзырап турары, аныяк-өскенниң ам бо чаа ыраажылар тыптып турган ынчаар өөрүнчүг-дүр, чүге дизе ам тыва эстрадавыс сайзырап турар болза, бистиң ам тыва дылывыс читпес, тыва ырларны тыва чон, тыва аныяктар хөй-хөйү ырлап тур, дыңнап турар болза. Анаа ынчаар тыва эстрадага билдингир ыраажы болур болза, чүнү канчаар болза эки дээр болза. А мен бодумнуң амы хумда бо-ла чылдар иштинде эскерип көөрүм, билдингир ыраажы болур дизе, бирги чаңгыс ыры болур. Ийе. Чаңгыс ыраажы, чаңгыс ыры шын ырылап каанынга хамааржыр. Ийе. Чаңгыс ырыдан кижи чонга билдингир ыраажы апарып болур. Ийе. Ам чамдык кижилер харын ам чаңгыс ырыны чараш ырыны ырлап каар, оон ам улаштыр база чорбайн баар, улаштыр база сайзыравайн баар улус-ла турар чоп. Ол талазы-биле харын ам мен бодаарымга, бодундан хамааржыр болду. Бодунуң ам улаштыр сонуургалы чок болза, ам кижиниң кымны-даа холундан чедип алгаштың, улаштыр ырлап берзин. Ынчаар. Ам чүгле мен каяа-даа бодумдан хамааржыр. Чараш ырны ырлап каан-дыр сен, чон сени сонуургап турар-дыр, дыңнап турар-дыр. Ам бодуң улаштыр ажылдавас болзуңза, сени кым болзун улаштыр холуңдан чедип алгаштың эдертиир иш. Бо чоокку үелерде ам чогум ол черле турган аан, Тываның дугайында. Чоокта чаа бир министр, бо Россияның министри Тыва дээрге делегей, делегей-даа дым, Россияда эң-не кыядыы ындыг регион деп турган, ооң соонда бо Артемий Лебедев дээр бо Россияда билдингир кижи база, Москвага чурттуг кижи. Тыва дээрге эң-не багай чер-дир, шуут ынаар барбаңар деп турар. Оон кезек бо Тывада солуннар база шуут Тыва дээрге шуут анаа болдунмас чер-дир дээштиң база бижиир аан. Оон чамдык улустар база бактап турар. Мен бодаарымга, кижи бүрүзү Тываны бактап бээр чүве болза, хей-аът база углай бээр. Ынчангаш бис ышкаш билдингир улустар Тываның хей-аъдын бедидип, мактап, черле ийе, харын ам чоп четпестерин чугаалап болбас боор, ынчалза-даа шуут каратпайн, анаа черле сүмелеп деңгээлиг ынчаар болза эки деп бодаар мен. Силер канчаар бодаар силер, ол талазы-биле Тываны бактадып турар үелерде чүнү бодаар силер? Харын ам кижи ам чүнү чугаалаар боор? Кандыг-даа кижи бир-ле чүүлге хамаарыштыр бодунуң үзел-бодалын, бодунуң көрүжүн чугаалап болур-дур ийин. А ол кижилер көөрге, харын ам бистиң чуртувус азы бистиң чонувус ындыг болган апаар. Бис анаа боттарывыс аравыста тыва чон кол-ла чүве боттарывыска ынакшылывысты күштелдирип алгаштың, өске кижилер-ле чугаалап олурар-ла ийин. Аңаа боттарывыс амы-хуувуста сайзырап, боттарывыс амы-хуувуста ынакшылывысты күштелдирип, демдег болуп, шак аңаа чурттаар болза, бистер ам тывалар ам аңаа-даа кайганып чоруур болза, ам тыва улустуң ам хөөмейжизи Россия Федерациязының алдарлыг артизи ам Монгуш Борисович Ондар сөөлгү интервьюзунда ам аңаа хамаарыштыр чүүлдерни тодазы-биле чугаалап каанын черле чон сактыр боор. Мен база аңаа черле канчаар-даа аажок чөпшээрежир кижи-дир мен. Чугаалажыр-даа, чугаалажып тур-ла. Ам ынаар эми эрттир болза, ынчаар сагыш салган херээ чок. Чоок калбас. Чоок калган херээ чок. Маңаа боттарывыс амы-хуувуста чижээлээрге ам, кижи ам, мен болзумза амы-хуумда олуруп алгаштың, бүдүн Тываны чагып-суглап дөмей шыдавас ол. Аразында черле кандыг-даа кижилер өөрүп, ам-даа кижи бүрүзү бодунуң чоок кижилерин, ажы-төлүн, төрээннерин, угбаларын, дуңмаларын, акы-дуңмаларын, бодунуң төрел аймак-чонун кижизидип, чагып-сургап чоруурувуска-ла, чоорту-ла ол чүүл болза сайзырап бар-ла чыдыр. Бодунуң шаа-биле. Бодунуң шаа-биле. Оон аңгыда ам силерниң сурааңар, ында база улус чугаалажып турар аан, силер ам черле арага-дарыга шоолуг эвес кижи деп ынчаар чугаалажып турар аан. Арага дугайында чүнү чугаалап болур силер? Чүге дизе дыка хөй улустар ам тываларга шаптыктап чоруур чүве ол сайзыралче баарынга деп база чугаалажып турар аан. Арагага хамаарыштыр мен ам чүнү чугаалап болур мен? Чажыт эвес, чогум үезинде база ам эш-өөрүм-биле черле ынчаш анаа бичии хөөрежип турар үелерим турган. Ам мен ам аңаа олуруп алгаштың, ам кижиниң ам кандыг чүү-даа болза эртип каан оруу турар-ла болгай. Ийе. Бо хүнде кижи ам арага-дары ишпейн мындагаштың, ону ам ындыг-мындыг деп база болбас аан. Чүге дизе кандыг чүү-даа болза сен болза үеңде бо дамчыдылганы, шак-ла бо дамчыдылганы болза көрүп орар. Мээң ол үеде кады хөөрежип чораан эштерим болза дыңнап болур-ла болгай. Ийе. Ынчангаш мен ам аңаа олуруп алгаштың, аңаа хамаарыштыр эки багай азы багай чүүлдер чугаалаарга база болдунмас. Ынчангаш аңаа ынчаар алыр болза, мен бодум бо үеде болза 36 харлыг, 36 харлыымга чедир авамның-даа, ачамның-даа мурнунга черле ындыг эзир-даа өстүп көрбээн мен. Араганы эш-өөрүм-биле хөөрежип турган үемде-даа ындыг, шуут ындыг, ханам чүү деп чугаалаар, билбестедип мен-не. Ийе. Билбестедип-даа болза, ханам ынчаар ижип-даа турган мен, анаа чүү-даа чүведе ындыг өй-хемчээлдиг болур чүве. Ынчаар ынчаар бодум алыр болза, бо үеде улустар ам өй-хемчээлин билип, үе-шаан билип, ижип чоруур болза, айырбас болур. Айырбас болур. Чамдык улус мынча дээр аан, чогум шын-дыр ийин, бир талазында шын, бир талазында шуут-ла шупту ындыг эвес, ындыг кижилер бар деп болур. Бо адааргак, шак ындыг тываларда ындыг чүве бар деп турар аан. Чүге дээрге ам бот-боттарывысты шоолуг деткишпес, бот-боттарывысты бактажыр, буду башыр ындыг чүүл база бар. Бир кижи чүгээртеп кээр-ле дээш дүжүр саваар, ол анекдоттар бергиче үш баш турган, бирээзинде ол еврейлер азы американнар чоор бе, боттарын үндүр ийип турар, оон орустар дээн хевирлиг, а тывалардан чаңгыс-даа кижи үнмээн деп, ол чүүлге таварыштыр адааргалды канчап туттар болза эки чүве бисте черле? Адааргал деп чүве кандыг-даа бар чүве. Ийе. Үезинде чажырбайн чугаалаарымга, мен-даа дөмей-ле, иштимде дөмей-ле адааргал турар аан, кандыг-даа бар ийин. Ылаңгыя тыва кижи болза, мен тыва кижи. Ийе. Ам боданып чорааштың, ону бир дугаарында бодун көрүнчүкке четкиштиң көөр ужурлуг. Чижээлээрге, ам бо тергени халып кеткениңни көргештиң, мээң шак ындыг терге турган болза дээштиң, ам адааргап, азы дой ол машинаны халып кеткен болза, азы чок болза, бо багырты, бажың багырты эки чүктеп чоруур болза, адааргап, азы бир-ле ындыг чедиишкинниг кижини болза, Мактап эгелээр. Мактап эгелээр, ындыг хевирлиг чүүлден ам анаа мен бодум амы-хуумда бир-ле дугаарында кижиниң ындыг иштинде бодап орар бодалы турар чоп. Кандыг-ла бир чүвеге хамаарыштыр. Ийе. Ол бодалыңны кижи бодунче удур салыптар болза эки-дир. Ийе. Баш сээң чүдээңни, чүнү бодап орар сен, ол кижиге хамаарыштыр. Кандыг сеткилдиг ол кижи көрүп турар сен дээн хевирлиг чүүлдү анаа бодунче дедир Ам склейканы дедир бодуң саптыр, ынчалдыр өөренип аар болза эки-дир. Адааргалды канчалдыр оожуктуруп чидирип болурул дээрге, анаа мээң бодумнуң амы-хуумда бодалым дийин-не, шак-ла бо чоок чери делегейже анаа ынчаар эки ынчаар хандыр көөр болза эки. Үези чедип кээр, шупту чүве үелиг деп чүвени бодаптарымга-ла, ол адааргал база кижиге чеде бээр. Чүл дээрге ам бисте шупту ам ажыл-чолдавыс, мөңге чурттавас бис. Ындыг ийин. Шупту чүвениң үези чедип кээр, шупту чүвениң төнчүзү келир, шупту чүве үелиг. Ону бодаптарымга-ла, адааргак сеткил кижиге ындыг белен ынчаар одунмайн баар. Ол кижиниң чедип алган чедиишкини азы чок болза машина-багады, азы чок болза бажың-багады дээн хевирлиг чүве анаа херек болза үези кээрге хоозун болур. Силерниң бир дугаар альбомуңар «Ырак черде сени» деп турар, ол кыс кызыл футболкалыг. Ында цепочкалыг. Мен ол үеде чеди класс турган мен. Бир дугаар ол ырыны дыңнап, черле школага дыңнааш, кижи бүрүзү ону дыңнап турар, шуут анаа хит апарган. Ооң соонда бир дугаар Кызылга чедип кээш, база кайнаар-даа баарымга, ол ыры ырлап турар. Ол альбомну канчап черле бижипкен силер? Ол үеде ам кассеталар турган, ындыг билбейн даштын, ам ындыг чүве кайда ол? Канчап бижипкен, каяа кылган силер ол? Канчаар кассетада бижидип турган, оон фонограмманы кым каяа кылып турган? «Ырак черде сени» деп, «Ырак черде сени» деп кассета база, ол ыры база шынап-ла мени бо Тыва эстрадаже ындыг үндүрген. Үндүрген база шак ындыг ырым болуп турар. Ам бир кежээ ол үеде ындыг компьютер деп чүве чок турган. Ындыг ындыг ойнаар клавишазын ачып алгаш, башка кылып алгаш. Аңаа олургаштың, ойнап олургаштың, ону ынчаар бир ырлай берген. А силер боттарыңар аялга, шүлүктү чогаадып? Аялгазы-биле шүлүүн чогааткаштың ырлап чоруп турган мен. Ооң соонда кассетаны тырттырар кижилер деп, мен база айтырып турган. Чагааларның база декадазынга мээң акым Ооржак Шулуу Дагаевич, ооң соонда Садыр деп Дажы-оол Ачы, ол акыларым аңаа база операторлап, Шулуу Дагаевич база Чадаананың Салым-Чаяанның уругларының база школазынга база музыка, ыры-хөгжүм башкылап турган. Черле катай Чадаанага келип тургаштың, катай концерттээр, катай ырлажыр, шак ындыг турган бис. Тырттырып көөр дээштиң, бир кежээ Чадаананың декадазынга аппаратура берген болза, маңаа олуруп алгаштың. Ынчан ам бир кижи клавишаны ойнаар, бир кижи кассетаны салгаштың тырттырар, сен ырлап кириптер сен ол-ла. Шуут харыг-даа тудуштур. Чаңгыс аай тудуштур. Тудуштур-ла турган. Бир эвес чазыптар болзумза, катап-ла болза, кассетаны катап долгаткаштың ырлаар. Үш-дөрт катап чазар болза, ол ам кассетаң эргижирер олурар. Бистиң ам Чадаанага ындыг арыг кассеталар садып турар. Садып болза, үезинде чок турган ийин. Чазыгдан ам эки дизе, үш-дөрт хире кассетаны арыг болза садып, бир-ле кижиден дилеп тургаштың. Ада эки, аны эки. Оон соонда ханам шак ынчаар тырттырып, бижидер турган. Акым болза Шулуу Дагаевич болза ойнап турган, Садыр Дажы-оолович болза оператор, анаа ойнап турар, мен болза мында микрофонну тудуп алгаш ырлап турар. Ынчап турдувуста, бир акый чедип келген. Бистиң таныывыс болган акый чедип келгештиң, эртен база Кызылга кыс дуңмамның база кудазы боор дээн, олар аңаа баргаштың ырлажып келген. Оон соонда дараазында хүнде эр дуңмамның кудазы боор дээн. Ам бистер бо кассета тырттырып тур бис, ам ынаар барып шыдавас тур бис. Шак-ла бо аппаратура бо чүве бо дээр алгаштың чоруй барган. Кызылга бис силерге база мындыг амгы өрээли тып бээр бис дээр. Чамдык дээштиң чорупкан бис. Чорупкаштың чедип кээштиң, ам база 13 дугаар дачазында. 13 дугаар дачазында ындыг өг шошкунда тыпкан ындыг, демир өг шошкунда тыпкан ындыг дача бар. Аңаа кирген. Аңаа киргештиң, бир ындыг бажыңга кыстап келген, аңаа ургаштың, ол кассетаны аңаа. Ам эстрадаже үне бергениңер база кайгамчык болуп турар. Ол чамдык ырларыңар ынаар философский, философ бодалдар бар аан, дээрге ол булуттар чоорда, булуттар, манаңар деп турар, оон акыр харлар, акыр харның ынакшылы деп турар, сылдыстарга ынак деп турар, ону база дыңнаарга, анаа чүгле хар, сылдыстар дугайында эвес чүве-дир бодап турарга. Ону дыка эки бодап, дыка эки бодап турар. Харын ырлар, мээң ырларым чогум анаа ынчаар алыр болза, дыка-ла хөй эвес, дыка-ла хөй кассета туруп, альбом туруп, харын бир дугаарында харын ол-дур 2001 чылда барган чүве, сени ам ол ырымны болза ам бо үеде каш чыл болуп турар ол, ам ам-даа ырлаарымга болза, ам-даа ол ырлап турар. 18 чыл болуп турар. 18 чыл болуп турар. Ол ырымны болза ам-даа ырлаарымга, харын чон сонуургап дыңнап турар, амгы бо үениң ынактары база ам оон ам «Ынакшыл ойнавадаан» деп ырымны 2005 чылда тырттырып каан, 2005 чылда ырлап каан. Ол ырымны база ам-даа бо база ам үеде база ырлаарымга, ынактар база сонуургап дыңнап турар. «Алдынай чараш эвес булуттар» деп турар ырымны 2011 чылда ырлап каан мен. Ол ырлар база ам бо үеге дээр ам-даа база. Ам-даа улустар сонуургап дыңнаар. Ам-даа аштың «Чөөн-Хемчик мээң чуртум», «Даа кожуун», «Чөөн кожуун даа назы» деп турар ырымны 2009 чылда. Ам бо үеде-даа ырлаарымга сонуургап турар. Ынчангаш кол-ла чүве, ырының ындыг, ыры, мээң анаа мээң бодумнуң бодалым. Ыры деп чүве бир талазында бөдүүн боор ужурлуг. Дыңнакчы кижиниң аан-медерелинче дүрген, ол ырының утказы дүрген кире бээр ужурлуг. Чаңгыс катап дыңнаарга, ийи талазында ол ыры бичии, бир ыры бичии тывызык боор болза эки. Тывызык боор болза эки. Чижээлээрге, ам анаа ынчаар алыр болза, силерниң чугаалап турарыңар булуттар, сылдыстарның ынакшылы, бо «Алдынай суглар» дегенде, бир талазында дыңнаарыңга, ол ырың ынакшыл дугайында-даа ышкажыл. А ынакшыл дугайында бе дээш дыңнап турарыңга, база бир өске уткалыг. Ынчангаш чуртталга апаар. Чуртталга апаар. «Алдынайны» база, «Алдынай» деп ырны бодаарыңга-ла, «Алдынай» деп ырны ырлап турар ышкаш. Шынныг үеде ол «Алдынай» деп ыры эвес, өске уткалыг. Ындыг-ла хевирлиг, бичии-ле ындыг, ында харын бир-ле ындыг чүүл бар. Анаа-ла бо, харын Мен философия, мен баш сарыг шажынның безин философиязы бар чордум, бодаар. Ам бир-ле ындыг тускай ындыг, бир-ле ындыг тускай ындыг боор болза эки деп бодаар. Мээң анаа бодумнуң анаа ындыг бодалым дийин. Чижээлээрге, ам бо сөөлүнде 2015 чылда турган ырларның аразында «Ынак эвес мен» азы ам бо хүнде мээң деп ырлар бар, ол ырлар база ындыг. Сактып ынак эвес мен дээрге, анаа ындыг ынак эвес, ынакшыл дугайында ышкаш. Ынакшылдыг үеде ийи талазында бир өске, бир өске талазындан көөр болза, ол кар-бойдуска хамааржып турар азы ол дээрде база айга хамааржып турар дээн хевирлиг. Ол жана харын бичии ындыг колдуу-ла ындыг угланыышкынныг боорга, харын бир талазында солун, бир талазында тывызык, бир талазында бөдүүн. Бөдүүн бе дээрге, бөдүүн бе, бөдүүн сөстер бар бе дээрге, бөдүүн сөстерге база хамаарышпас, нарын сөстер бар бе дээрге, нарын сөстерге база хамаарышпас. Ол бичии ортузун тывар болза эки. Мээң анаа бодумнуң бодалым, анаа харын дыңнакчылар ам-даа канчаар дыңнап турар. Ам черле кижиге ындыг оюн-баштак, кижи ындыг хүлүмзүрүп каттырып, ындыг чиик, чиик чоруур болза эки. Ам сагыш-сеткил ам ындыг. Элээде муңгарап чыппайн. Муңгараан деңнээн азы дуу бир-ле шаптараазынга азып дээн хевирлиг, шак ындыг хевирлиг чүүлдерни анаа ындыг эвес. Анаа бо омак-хөглүг, баштактаныр черинге баштактанып, шыңгыы черинге шыңгыы, ажы-төлге-даа болза, өг-бүлеге-даа болза, кижи ындыг шупту чүве ындыг өй-хемчээлдиг болур. Ам каттыжып, хөглеп чоруур-даа багай чүве. Каттыжып, хөглеп баштактанып чоруур-даа багай чүве. Ол ам эки чүве. Ам сарыг шажын, чамдык улустар шажын оюнда кандыг бодалдарыңар бар? Чамдык улустар ону кижи бүрүзү бодунуң херээ, Тывага та христианнайбейн-даа, ол хамнарга бүзүревейн, та шажын, сарыг шажынны сагыйн деп турар. Кандыг-даа бодалдыг улус бар аан. силерниң бодалыңарга, Тывага ону сайзырадыр дээр болза кандыгыл, азы ону боду билир болза эки, боду сайзырай бээр болза эки, азы бистер ону угланыышкынныг, күжениишкинниг ону сайзырадыр болзувусса эки. Харын ам шажын-чүдүлгеге хамаарыштыр. Мээң ам үнүп кээримге, мээң кырган ада-ием, авамның авазы, ачамның авазы, кырган ада-ием, бодумнуң ада-ием черле сарыг шажынга чүдүп төлеп чораан. Мээң ынаар бодумнуң кызыгуурум салгал ынчангаштың, шынын-на чугаалаар болза, мен ийи класска бе, үш класска бе, бо сарыг шажын Тыва чуртувуста чаа-ла катап сайзырап, катап сайзырап турган үезинде болза, мен ам чаңгыс класчы эштерим-биле база сарыг шажынны сонуургаар школачылар оолдарны база лама башкыларның кезек эге өөредиглерин өөредип турган, ынаар база барып турдум. Ынаар база бир ай хире бе, ийи ай хире бе, мен ону сонуургап өөренип барып турган. Оон соонда бодумнуң тренер башкым, ачамның база улуг акызының оглу, СССР-ниң спорт мастери, бо үеде болза бистиң аравыста чок болган Мерген Керим-оолович мээң тренер башкым болган. База ол ышкаш үргүлчү-ле бажыңга чедип кээштиң, чүү, ламалаар деп тур сен бе? Лама кижи кадай болгаш, оон хүрежир сен дээштиң, бажыңга чедип кээштиң, мени шала-ла чугаалап каапкан. Ынчангаш ынчан сарыг шажынны черле бичиимден тура ынчан сонуургаар турган. Бо үеде ынчаар шынын-на чугаалаар болза, кымның кандыг шажын чүдүлгеге чаяа хевээрин, оозун буттарының амы-хууда хевээринден 100 кижи-дир, оон болза 100 кижини алгаш, силер шупту бо чүдүлгеге, доо чүдүлге чүдүңер деп бээр кижиниң ындыг харыы бар эвес. Ынчангаш ынаа кол-ла чүве кижи бүрүзүнүң бодунуң сагыш-сеткилинден боор болза. А бодумнуң амы-хуумдан ынчаар алыр болза, кандыг-даа шажында, кандыг-даа шажын-чүдүлгеде ындыг чүдүлге болган соонда, багай чүве чок деп бодаар мен. Христианнарда-даа болза, муңгарның-даа чонунда, сарыг шажында-даа. Ол ам чүдүлге ши. Ол кижилер ам ол оруу чаңгыс-ла дөмей. Ам ол бир талазы-дыр, ийи талазы-дыр ап көөр болза, кижи бодунуң ханын көөр болза, мээң ханымда кандыг чүдүлге бар? Мен кандыг чүдүлгелиг төрүттүнген мен? Деп чүвени кижи бүрүзү бодап чоруур. Аргалыг-ла болза, ол черге киир артып баар болза, силерге бистиң төөгүвүстен келген. Мээң бодумда, мээң бодум чугаалап тур, мээң ада-иемниң ада-иези сарыг шажынның чүдүлгелерин ынчангаштың мен ону ол-ла хевээр арттырып, ол-ла хевээр База бо Шолбан Валерьевичиниң, Путинниң шоюлунуң дугайында кандыг бодалдарлыг силер? Келир үе бистиң чуртувустуң. Шынын-на чугаалаар болза, политикадан ам ынчаар ырак четтирдим. Политикадан ырак, бистиң улуг даргаларывысты мен ам аңаа хамаарыштыр. Мен ана бөдүүн-не чугаалаар болза, чедерге дээжиме баштап кээштим. Бир шүлүк билип алган, ыры-шүлүк. Ыры-шүлүк билип алгаш, бо ырының шүлүүн меңээ эдип бериңер дээр болза, мен ону эдиптер мен. Азы бо ырының фонограммазын канчаар кылыр силер дээр болза, мен ону сүмелептер мен. Ам бистиң ам улуг чазак баштыңы даргаларывыска хамаарыштыр мен ам чүнү чугаалап болур дээрге, мен ам бир эвес улуг чедип алган эртем-билигим дыка бедик, эртемниг, ийи-үш дээди эртемни дооскан азы бир-ле черге база удуртукчу ажылдарга ажылдап, чон-биле ажылдап чораан болзумза, азы чок болза дерти-дизенден чазак бажыңынче неделяда чаңгыс-даа катап кирип турган болзумза, мен ам ол чүвениң чедер эки-даа, багай-даа талаларын чугаалап болур мен. Мен ол бүгү менде чок чүве. Мен чедип алган улуг дээди эртемим чок, бедик эрге-дужаалга ажылдавайн чораан кижи. Канчап мен ол кижилерге деңнежир мен, анаа ынчаар чугаалаар болза. Ынчангаштың ол ам дыка бедик деңнелде ажылдап, дыка бедик деңнелде чурттап, ажылдап чоруур даргалар-дыр. Ынчангаштың мен ышкаш кижи ам олуруп алгаштың, оларны ам ындыг-мындыг дээрге, ол-бо дээрге ам арай дүүшпес-тир ышкаш. Тыва кижи, анаа кижи бүрүзү угаанын канчаар сайзырадыр болза, угаанын, силер угааныңарны канчаар сайзырадыр, кандыг аргалар бар-дыр? Чүге дизе кижи бүрүзү бодунуң угаанын сайзырадыр болза, ынчан келир үе эки чий бээр деп бодаар мен. Аныяктарга чүнү сүмелээр силер? Аныяктар кандыг боор болза, бажын сайзырадыр дээр болза, тыва аныяктар чүнү канчаар болза эки? Чуртунга ажыктыг болур. Сүмеден көрүп турар тыва аныяктар. Угаан медерелди сайзырадыр дээр болза, угаан медерелди сайзырадыр дээр болза, өөредиг, сарыг шажынның өөредии ол. Дорт болза угаанны эки чуртталгаже көрүштү, сайзыралды бедидер деп бодаар болза, сарыг шажынның өөредиин сонуургап, ону база өөренип. Оон бичии эге бодунуң шаа-биле билип алыксап чоруур чүүлдерин, а мен болзумза, меңээ солун ындыг айтырыглар тыптып кээр. Айтырыглар тыптып кээр, анаа бодум телефоннап тургаштың, ындыг болза кандыг чүвел, ындыг болза кандыг чүвел, ынчап баары кандыг чүвел, ол чүге ындыг боор чүвел, кижи канчап төрүттүнүп кээр чүвел деп айтырыг, анаа кижиге меңээ анаа бир катап ону ындыг айтырыг тургузуп, кижи канчап төрүттүнүп, ам билдингир шей, ам ынчан ындыг. Ооң мурнунда чүү бар чүвел айтырыг. Ооң мурнунда турбаан мен бе деп. Ынчангаштың шак ол чүүлден эгелеп алгаштың, башкы бистер ам өске чүлгелерде хана мынаа чүгле буган, бог, чаяак буган. Буган, бог дээр. Ам бисте болза ам Будда башкы. Башкы деп сөс бар анда. Далай башкы. Далай башкы дээр ам далай, далай ышкаш өөредии хөй, хана ындыг уткалыг-дыр. Өөредии хөй. Ынчангаштың угаан-медерелди сайзырадыр деп бодаарза, ол башкы деп сөс бар шей-даа. Өөренип алган. Ол талазы-биле чоруур болза, угаан-медерел эки сайзыраар болду. Ам улуу-биле четтирдивис бистиң интервьюга. Черле бо шуут улуг Останкино башнязы бир дугаар каналдың черле бажыңының чанынга чараш баарга Останкино баарын ураштын бергениңер дээш. Ам эң-не кол айтырыг деп бодаар мен, бо айтырыгны база адакталып турар бистиң интервьювустуң түңнели кылдыр. Кижи чүү дээш чурттап чоруур ирги база аас-кежик деп чүл силерниң бодалыңар? Мээң бодалым алыр болза, кижи чүге чурттап чоруур ирги? Чүге дизе, бүгү амыларның аас-кежии дээш, чырыткы Будда деңнелинге чедер дээш, шак ындыг сорулгалыг, шак ындыг көрүштүг чурттаар болза эки деп бодаар мен. А чамдыкта мында бир мээң эжим сугурга, кижи чемненир дээш чурттап чоруур дээр аан. Ол ам чогум бир баштак ийин. Чемненир дээш чурттап чоруур дээрге, ам ол чокка-ла кижи чемненир чүве, чемненип чурттаар эвес. Мен бодаарымга, ам оларның аас-кежии дээш, бо чырык, чырык хөй буян чыып, келир назын эртемденниг болзун дээш. Мен база ынча деп бодаар мен. Аас-кежик дээрге, аас-кежик чүве-дир, аас-кежик дээрге боду бодунуң экини бодап чоруур-ла, ооң медерелинде эки көрүштүг болза, ол аас-кежик. Четтирдивис, эш-өөр, лайктардан салып, биске подпискаланып, черле эки көрүңерни күзедивис. Четтирдивис, байырлыг.